Barely 2 weeks after Regina Daniels give birth, her husband, Pa Ned Nwoko, ask Emmanuella, the kid comedian, hand in marriage. This thing is really getting out of hand. Bobi Wine once said, "Man made money, but money made man mad." Na wow. Ned Nwoko, the billionaire and politician, reportedly in talks with 11-year-old Emmanuella's family to marry her as his seventh wife. Ned is 61-year-old billionaire who married a 17-year-old Regina Daniels in 2019 as his sixth wife. As a Muslim, he is allowed to marry as many wives as he can, provided it caters for them equally. Now, he wants to add the 11-year-old Emmanuella as his seventh wife. Talks are already going on with the little girl's family. It's believed that the younger the girl or the lady, the more likely she is a virgin. Well, according to reports as well, Emmanuella's family shuns Ned Nwoko's marriage list, inform him that Emmanuella is not Regina Daniels. What exactly is wrong with Ned Nwoko? This isn't ordinary, honestly. I swear, this is not ordinary. Na juju dey follow this man. Guys, as una see am, I dey read am come from report. Wetin dey really dey happen? We know say Ned Nwoko once said the year when he marry Regina Daniels, our beautiful Nollywood actress, say he can marry more wives because his religion permits him to. But going for younger girls wey be say they are still teenage, they never even reach adult, e no good at all. Same thing happened in 2019 when he married Regina Daniels as his sixth wife. Regina Daniels then was 17 years old, but her mom, the Nollywood actress as well, Rita Daniels, come debunk that rumor then that Regina Daniels was already in her 18th. Like, guys, what is really happening? If una still remember when Ned Nwoko celebrated his Moroccan wife, Laila, birthday, when she celebrated her 30th birthday, he let us know say he married Laila Charani when she was 20. Na only God know whether that lady reach 20 years, because he was celebrating 10 years of being together with Laila Charani before their divorce. This rumor, could it be true? Like, guys, the thing dey enter my head. If really na true, indeed, money dey make man mad. Make I take few comments from this Moses Simon. Emmanuella supposed to be his great-grandchild o. What a world. Money-drunk generation without morals, lost to the abyss. Another comment say, "Can you people tell that man to stop very soon? He will sleep with his kids." How old is Emmanuella? Is she up to 12 years old? If this is true, then this man called Ned is wicked. Another comment from Miss Grace wrote, "What Ned Nwoko cannot do does not exist." This is funny. Helen Peter, "Oh, so he has done with Regina Daniels. I no blame this man o. I blame the young girls who marry him because of their love for money. If not for the money, Regina Daniels won't think of marrying this old man." Well, guys, Emmanuella of Mark Angels Comedy don come finally reply a commenter or a fan who was so curious, like, the lady say e no know if na true. Make Emmanuella no just fall into this kind of temptation because she's too young. She no even know wetin be marriage. The person come send am DM, come say, "Rumors o, I don't know how true it is that Ned Nwoko is already receiving marriage list from your parents. Please, if it is true, baby girl, please don't spoil your future. You don't know what marriage is o. I love you so much and I will always wish the best for you." Where Emmanuella, una see am with im verified page, with this blue verified tick. She come reply say, "Peace Samuel, fake news ma, thank you." So people might come still come down small, say maybe na rumor. Or una know say there is no smoke without fire. People come even still dey drop comment say, na so Regina Daniel and im mama first debunk the news the first time when we first dey hear am for 2019. Last last, e come be say na true. Whether na the same way Emmanuella and im family wan come dey debunk am now say na lie. At the end of the day, Emmanuella go come be Ned Nwoko eighth wife. Make this kind thing no happen because Nigerians no go take am lightly with Ned Nwoko. Whether he is capable of marrying many wives as he can, but at least make e dey let them mature. No be when e go dey marry underage. The same thing he did to Regina Daniels. And to think of it, barely few weeks after Regina Daniels give birth to her second child, now this kind of rumor dey happen. No smoke without fire o. If this kind thing even dey the man mind, or he get person wey he tell, wey come dey bring this news come out, make e just better just dilute am, make e no bring am out, because people no go take am lightly with am at all. Everybody get their own money, e get am for their pocket. No be say you go dey use your richness, your wealth, take dey oppress the citizens, because this one na oppression. So my people, make una drop una comment. How una dey see this kind of kid marriage wey come dey exist for Nigeria? People are not taking this matter so serious. Like, even the government, make dem stop this kid marriage wey e come dey exist. And really, if care is not taken, e go even worse pass like this. So my people, make una react o, make una drop una comment on how una dey see this kind news and rumor wey we don dey hear, despite Emmanuella don let us know say na rumor o, because na the same way when Regina Daniel first debunk the news, last last she no come shame again. She come let us know say yes, na true. Today, she's a mother of two. Na only God know wetin she dey face inside the marriage, because ever since, na so so some kind news na we dey hear. But as far say she looks happy, then we wish her the best. And for Pa Ned Nwoko, the Delta State politician, make e take am easy. If this kind of thing dey enter im mind, make e just stop am, because this kid comedian Emmanuella, she's too young for marriage. She never just reach that stage at all, because too much of everything is bad. Guys, air your opinion at the comment section. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more entertainment gist. And always remember to put up the post notification bell. Until I see you on my next video. No, no, no. My own is telling me this, oh yeah, bring the pepper soup spices. Start working on yourself now. Da, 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 da. So that's what you're telling me on day one of giving birth. Hard enough. Oh, all I really Blow. Mwah. It's our first time boarding a train. It's your first time too. Okay, see.